Temtawng tawh, hei tawh, lupna kigingsa lup lian taktak bel zan khat sung bel sau vei te hei maw liang. KT channel paninah mimal kim a thakinah hong muak kik leuleu ngei le maw. Tuni inah kong thugen dinginah kei i tuahkhak thute hong gen nuam i ngei. Tuma kum 10 lai-a thupiang keimah ngiatinah ka tuahkhak thu hinah i thu a i lut sung ma inah subscribe a pia nai lo na hih khak zenzen leh subscribe na na piaksak aw le aw, na na mek keuh lecinah, all khawng na na koih lecin ka video teng lut den thei pah ding hi cih maw. Inah tuma kum 20 kim hun lai inah ka pano tawh khual va zin kai ve ua. Ka pano tawh khual va zin inah nasep di va zong to inah, ei bel khualzin na na pen siam luat zong om tuan lo, sep theih luat zong om tuan lo. Aih cianga pute kiang khua khat peuhpeuh i tun takteh tuahcil pana, ka pu na thawh tur in nei em va ci to pah lian inah, tua pen pute aw, nasep di na nei uh hiam, ko nasem di hong zin hi ung va ci inah, tua dana va cin pawlkhat ten neu hong sa lai na in thok thei dawn a mi ci. No na sem thei nai di maw khawng ci inah, sem thei e, ko hat lua ci hong kul ai bang maw. Ko hat khin lua hi bang, ko inn a zong na semsem hi ung ci. Amau lang naupang dalang muai cianga tua hun lai khawng la kum 10 le cih khawng bek kiphai cia maw. Tua hinah, tua dana kipai keukeu hinah, mun khatah i dawp khit nak le bel nei kei ung ei, tua ten nei thei ven ci amau kawhmuh cinah hong hilh sawnsawn uh maw. Hong hilh sawnsawn tuate kiangah pai zel inah a banbana kibang denden cin hi. Ko hi ung cin, nasem deih dih ten zong tua hi ven, ka nasep dih uh bel om ven, no sem zo dih maw cih dan pian khata hong ci pian den e. Tua ka zin uh pen January, February kha gual khawng hi ngel hi cing hin maw. Kum thak khit pian khawnga zin hi ung inah. Tua pen a tawptawp cianga bel ai leh hong ana mahmah sam hi lo dia. Nasep di om mah in ci, lo vat di ci. Tua i leh nitha bangzah hi ding ci. Tua hun lai-a pen India pen nitha picingte pen 50 ai ve. Picing pen 50 hinah, naupang hi le pen 40 khawng, 30 khawng hinah. Amau pen hong en zelin hong muang pha lo ai cianga, hong muan pha lo cianga bang ci hiam ci leh, i na nasep dih uh bel bang na ci mawkna om maw, lo vat dih hinah. Tua lo vat dih pen sing gamtak pian mawk vena hong ci ai ve. A ko zong kingah lua, kingah lua. Ko lo khawng zong a vatvat ngei khin lua hi ung ci. Takpi maw hong ci. He, hi ei, hi ei ci. Tua le nitha dan dih ka dot uh cianga hong gen lian nuam lo mawk ai ve. Bang hang hiam ci leh picingte nitha zi dan hong cial diala hong et cianga ne hong sasi. Tua cianga naupang khat hinah, khua la mui kuankuan ta, nasep dih nei kong cih dih lang ana si. Tua tawh khualai zang lama omte inah khat inah, hong pai vua le ko a na bangbang in hong sepsak mai vua le, hong ci inah tua teng a zan hiak. A zing cianga nitha dan ka kikup ut ka dot leuleu uh cianga bang ci hiam ci leh, i maw, no hat mahmah lel na i man unah hong ci phot zezen ai ve. Hong muan loh man hi gige maw. No hat mahmah lel na i ciang vua, tua ka lo vat dih pen i a theka cinah, ei Kawlgam ten bel ei pau in zang le hang pohpiat i cih mah tawh, ei Zo pau taktak in bel pong lak suak lo dia. Lam tua zah pat le hi ding, buhbung tua zah mun hi ding, tua pen tua zah in vat un cih dan lai e. Tua hinah ka pu dihte unah a nitha sep ding deih lo. Inah hong muan loh man na hi gige inah ka theih kikkik uh ciang maw. In pohpiat in lau vo, no hat lua na i ciang met zaw di hong ci inah. Ko zong lah, ai ve. Hi lele ei le an kivak di no, tua teng hong van un la. Tua cianginah i lo vat na di pen a mun le a gam pen en ni inah, singhawng sui to ngiatngiat ni inah, tua dan inah sem ni ei ci. Aw ci. Tua le ration cinah i van kisap ding khempeuh mah tawh, gentehna inah antang meh ding sathau cih khempeuh sai-ah bat lak inah. Tua cianga lo kuan pute inah hih a taw ding hinah, hih a khung ding hin, hih lampang a paito pen lui hinah, hih lampang pen mualkil a paito hi cih dan hong gen sitset. Tua le singte khawng zong sui to sitset. Hong muang mahmah ung inah sing bel ai le lo ding ai cianginah a ngiam theithei hong sat vo ci. Aw, kipan. Ko zong kipan pah. vik to ziahziah lel ka hi uh a. Bung nih mun di maw le bung thum mun di maw khat hi in ah ka vat uh. Amau i hong ngaihsutna dan a kal bang a vat ding sa. Ko bel ahih leh zingsang khuavak tung pan nitak khuamuh dong mah, a kimuh theih mialmial dong mah a sem hi pah in ah. Tua le, tua dan a sem to ngiatngiat in ni thum zan, a zan in a zan li khawng hi ding ahi ve maw. Tua hi in ka zawh ni uh, tuni bang a zo hi leng tu zan zo hak pian kai ciah ciah man lo. Ciah man lo in ah ka zawh ni bang uh pen, kei bang pen tuk val liang kai ve. Bang hang a tuk ka hiam cih leh, i kidop mahmah ding maw lo vatte dia. I hong makung hi ngel hi cing in ah. Tua hong makung pen a kung keu hi in ah ding to zeza hi in ah. Kei zong thatang neih zah mah tawh ban khat suah ding maw ci-in ngaihsun in ah ka pam deuh a maih cia. Pai phei tingteng deihtak ka vat ek leh ban khat na kisuah peuhmah lo, na keu ahih ciang a, tua dan a kitan ziau lo. Tua pen zong tangsat pian kaih ciang a hi cia, ban pian leng ahi ding hi in ah, sawi ban suk leng ahi ding. Tangsat kha kaih ciang a, a tunglam pen cia kivei daudau, kivei daudau in tua le ken la a tunglam la na ngaihsun kha lo hong kesuk thei ding dan nam maw. Pai to le kivei daudau in kek cin hong kesuk khat om in ah. Tua in ka hia ka luzang lian ang khasuk lian e. Hong khak lian ciang a ka mit in khua muh dan ang mu nawn lo mawk. Hong mial baibai in ka lung am in ah ka tha hong zawduak zadak ci diam aw. Ka tha hong zawdak in ah kei pen tua phungah lumsuk pah liuleu kai ve. Tua le ka kiangah ka pano nasem zong hopih man nawn lo. A hopih leng hoih ding ven cih khawng zong i lungsim ah zong om man tuan lo. Tua ciang a lawmpan singging a zak na loh ciang a hong hopih in ah pano in ah, e bangci nei a ci, kei la na lum hithiat, na na tawldam lua. Tua le hong paisuk in hong sing in ah bangci nei ta cin, tua pan a ka mit themthem a, a pau bel za yang pau zo nai lo. In ah tua ci tua ci hi ci ka pau zawh ciang gen. Themvei, ya, a sang lamah kigi ah, a khung lamah na na lum pak phot aw, cin amah a guak in sem in ah. Tua le ka hoih pian deuh ciang tui khawng dawn in sem. Tua ni bel zo baih lo di ka cih uh pen tua zah pian zo baih lo lo maw. In ah nitak pen cei in ah buk ah, tua ka vatna uh le ka buk uh pen kigamla pian sim in ah. Tua ciang a kisil hithiat in an khawng huan hithiat. Nuam taka zingsang bel ut tan vei lum di. Ut tan vei lum hithiat in ah tua ciang a pute lo vat en diang pai din tuate tawh ciah khawm di cia kithawi a nuam sa lua. La khawng sa sa lele. Ei bel naupang, amau bel naupang khat diang tuat in ei bel na semsem khin loh cian khin luai ciang a nuam sa lua. Tua le a nitak an ne. Tua khit ciang a kicim ai cia lum. Kua mi nih bek gamgiah bel ciamnuih gen haksa peuhmah e a kawm a gen zep pak ni maw. In ah ciamnuih gen dia kipan leng mi khawng gen leng nuam in ah kinui khawm thei e. Eite gel laka khat zawzaw gen leng bel en i lawmpa ciamnuih na amang nui kei le ei guak nuih bel nuam het lo na san dih vo. Mi nih bek om lian a maw. Nuam vet lo. Aman zong ciamnuih na ei nui het kei leng ciamnuih bang vet lo. Tua le i thu a lutsuk kik ni in ah. Tua le tua dan a na sep teng khempeuh man khin, an zong ne khin, lum ta. Lum liuleu. Nuam taka zingsang tho di ka cih tak a ua le. Zan 11, India 11, Kawlgam a dia 12 maw. Nai 1 kikhai in ah. Tua lian khawng a ka buksak vuah pen a ging kaikai ci mai ni, a ging kuikui ci zia diam aw, hong om mawk ai. A zan dang a ka theih ngei vet lo uh hi in ah. Ging kuikui thapai. Ka genteh theih zel pen bang tawh kibang hiam cih leh, sual tungah bawlbut tawh i pai dan pian tawh kibang hi mai ve aw. Sual tungah bawlbut tawh i pai takteh ging guapguap i ven maw. A hiang a tua dan hi lo, a gin dan bel kibang dektak napi in tua dan lian zong hi lo. I bang ci dia, sual pen i khut tawh cia tangdeda bet la hi kei deuh ven. Lei pen keu dih na tua pen hi cia a kibeng kuikui, a thum kaikai tawh kibang e. I leitak mahmah lakah sakol pai maw, bawng pai maw, tua dan pian. A ke sai pai maw cih dan pian khawng a i lungsim om. Ging pen ngeih cih taka ngeih. Ngeih kamkam peuhmah ve. Tua le ka pano in zong kei phawk ma na na phawk. Ken zong ka phawk cianga phong ngam lian tuan lo. A phawk nai lo di sai na mah lah. Na na tang vet lo, na na ngai dide cianga a bang hi peuhmah di, naupang i cia in zong thei tuan lo, bang ging hi di hiam cih thei lo. Tua dan a ngai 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 in ka kilau veve. Koi lam ang ging, i buk kong ang ging a, kongkhak kong hong sawm hiam ci. Kongkhak pen tua lai a buk kongkhak cih lua zong om lo in a. Ci cia a sak a them khin to ziau, tate kaisuk cih dan pian ziau hin, puan khai nam pian hin. Tua i cianga hih pen hong tat phei ngeingei le bel cih bekbek a i lungsim om. Tua le ka khanlawh lam, ka pano in zong thei di ven a. Tua gingging na za nang ci. Za e ka cih le, nang zong a za maw ka cih le, he ci. Sau vei nai na ka cih, sau vei pian tai ve ci. Bang ai ahi ci. Thei kei vung aw, bang ai tam, sahang ai tam ci. Sahang ai tam, humpi ai tam ci mawk. E, ong ne di hi lo dia tua hi le cin. Ka pano ka cih zong pen amah ko bel kikim pian limlim maw. Pano a hianga a kum khawng a zong ko tua zah pi a kikhai lo, unau a kisangkhat deuh pian tawh a kibang ziau ding e. Ka tha uh le ka pumpi dan uh bel kikim pian ci ni, amah bel gol zaw in maw. Ko pen naupang lai tuak mahmah khai ve ua. In, amah zong la a theih cilna khawng zong hi ding e ve, lau pian veve. Tua cianga amah bel u zaw na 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 ci ni na, kipasal sak in a, kilau lo sak khem pian se na mahmah zong. Tua le amah in a, na zun a suak na ci. Suak mah ci. Lauh kawma buk kong hong a taikhak phei di, sahang bang leng bawh vat kha le cih pen i lungsim a mai cia. Zun thadia pai di pen koi i temte tawi hi nei ci na. Ka lo vatna temtawngte uh lai na. Lo vatna temtawngte tawi phei ka ve ua kongkhak ah. Tua cianga hi dan hi leh, bang bang ai zong in a ci. Kongkhak hong phei pai phei zun tha. Tua le tua sung pen ging vet lo leuleu ai ve. Ka buk kim khawng uh zong pen en kawikawi, en kawikawi in a, a ging om vet lo. Tua le lut kik mai ne, bangmah hi kei va kei ci. Tua cianga lut kik in a, mei kianga hei ka koi zong bang lo khat mihing kong hi le zong amah lut phei le hei ong la le ong sat nuam kha le ci in a, ko zong kei i lupna lukhung a maw, hei pen a phei lama koih lian in tuate tem pen hiah ka khut a hum sa tite puanza sungah tawi. Tua bangmah ha ka pano in zong tem khat le hei khat tawi. Lum. Tua dan a den ciang ging kaikai zel ai veng, ging kuikui zel in a. A sawtna cianga hi peuhmah bel bangbang hi leh, sih le sih, man le man, humpi maw, sahang maw, sai maw, hi kaw bang hi, hi limlim hiam ci. Tho kha in a, leiphil khawng tawh deng gawp kai ve ua, ka kim ka pam uh. Deng gawp in tua pan ang phadawm in a. Tua cianga i zan ihmu kik ci mai ni maw. Ihmu kik, lungnuam lo pipi a ihmu, phawk nawn lo sam. Tua le zingsang khuang vak in a ka pute uh lah ong pai lo. Ka ho uh cianga, ka ho uh ciang ci mai ni, ka ciah uh cianga amau, Muan, huai lel ding na hih ciang ua na zawh peuh ciang ciah diang tua hi ung, ong ci ziau in a. Tua le ciah kaih ciang ua, ka thutuak khak teng uh, a tua zan a ka thutuak teng ka gen ua le ka pute na bang ci hiam ci leh, aw, tua teng bel tua lo buk dang la om lo mah a, a giak khempeuh in bel zak le muh a nei den uh hi ven, bang na ci peuhmah ta uh maw, zan khat zan nihna khong nong ciah ta uh maw, kong cihcih zawk hi ung ci e. Bang hang a tua dan a om den ei a ci a ka dot uh ciangin a, tua a sak a pen mawtaw lampi om in a, tua pan a mawtaw kibung suk ngei khin in, tua misi pen tampi tak a na om na hi ai ve. Misi tampi tak na om in a, tua i khang a, a khang a maw, ko a giak kai ve ua. In a suang khong bang kikhuk le ong kha ding cih dan liang bel hi lo maw, a khang deuh ah, a khang zang pian, lui kil pian khat ah ko a giak hi in a. Tua i ciang a, a tungin tuang gen le bel kigiak khol lo thei kha ding ci mai ni. La i kum tawm lai i ciang maw, kigiak khol lo kha mai ding. Ahi hang a amau ong gen pah lo a i ciang a, ei zong bangmah thei lo na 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 pen pongman tak a va giak. Ahi hang ka ciah ni di zan sese uh tua dan ang hih sese pen lamdang sa in a dong kai ve ua. In a inn khong ka tun kik uh ciang a, ka dot vua gamvak mi piante khong ka dot vua le amau bel a upmawh dan uh a tuamtuam gen ngeingai in a, ahi ding bangin tuat leng gamsa a neu mahmah khong na hih tuak lele ve maw. In a nang tua dan na tuak ngei hiam? Tua dan in a mi a khem thei ganhing bang om hiam? Na upmawh khat hong gen sin aw maw comment ah. Tua dan a na tuah ngei leh tuate hi ci ei zongin, tua hi kei leh ganhingte lak panin ah tua dan a a thumsak kuikui thei, a gingsak pungpung thei ci mai ni. Lei pen a siksikna mun a ging kaikai dan a, a thawn hamham dan liangah a gingsak thei pen bang hi mawk hiam? Na theih dan comment ah hong gen sin aw le maw. Na theih dan comment ah hong gen sin aw maw. Pawlkhat ten bel ahih leh, pawlkhat ten bel ahih leh maw, i gen nam maw? Comment ah hong gelh photphot leh. Comment ah nong gelh khit ciangin ah gen ni aw. Pawlkhat ten bel gamvak a uk mahmah le sa bengbeng ten bel ahih leh tu khuanung lamah hong gen kik uh ciangin ah sikha zong hi tuan lo hi tuate. Dawi zong hi tuan lo hi, hong ci-in ah a gen khat uh om in tua bel um pian kai ve. A iang mit a muh bel hi kei maw, uphuai pian ci ni. Gen sin vua le guai, no bang ummawh penpen, dawi ummawh maw, sikha ummawh maw, ahih kei leh gamsa ummawh maw? Tua na ummawh dan comment ah hong gelh vua leh. A man penpen bel, a man penpen bel na min uh hong gen ning ei. Video kik a maw. Ka cih a man penpen pen. Ina, tua pen ken tun gen mawk leng no ka gen khit teh comment ah gelh thei ding hi mawk ci leng. Gen loh hoih zaw mai ding ahi ve maw. Gen loh hoih zaw mai in ci. A man a om leh a man penpen ve video kik ah. Nunga kong dotna pen tua hi cih danin a phi tawh gen khawm ning ina. Tua dan a gen nu a gen pa tawh maw. Gen khawm leng hoih lo diam aw tawh. Na cina vua. Tua zah ci ni aw, khualzin Mizo gamah. Guai, no zong khual na zin ngei tei uh hia le. Mizo gamah khualzin pen nuam lel. A iang, a hih theih le zin kei leng nuam zaw lai cih dan khat maw. Tua lo a dang ka, Mizo gamah ka zinna thu bel tampi tak om. Ka zinna a ka nasep maw. Sum thalawhna, lei zong sek ing ei. Gen pak ni aw. Lei zong sek ing ina, huan zong cing ngei, huan zong vat ngei, sing zong tuh ngei, sing lak zong kho ngei. Tua tak ciang ina, lo zong vat ngei. Tua ciang ina, sing zong nawn ngei, sing zong at ngei. Tua tak ciang ina, singtang zong nawn ngei. Mawtaw zong zui ngei hi lai. Aizawl le Lunglei kikal night bus tai ina, mawtaw zong zui ngei. Nasep pen a nuam lo lua taktak cih ding om kei. Tua ciang a nuam lua mahmah cih luat ding zong nasep pen sum thalawh pen a om om tuan lo. Ci ni maw. Kua teng Mizo gamah zin ngei limlim hi a le guai. Mizo gam zin khawng pen a nuam di i sa a i zin theih tung di kha. Mawtaw tuang to di cih khawng i ngak lah hi mai in maw. Tung to taktak leng na nuam peuhmah lo. Na nuam peuhmah lo hi. Gen ding hi leng tampi tak om vak hi na i video sau kha leh. Tua tan nong etsak manin ah nakpi takin lungdam ei le maw.